Mae siŵr na fama di un o'r llefydd gorau yn yr ardal o ran golygfeydd. A dwi'n edrych dros y môr heddiw, a mae'r môr yn flin, mae'r gwynt yn chwythu. A mae'n atgoffa fi o'r adag pan oedden ni'n Crwydro Ardudwy, oedden ni'n gwneud y cross-country ym mhob tywydd. Lle oedden ni'n cychwyn o'r ysgol o fama, rownd i Fanco, ar hyd y traeth, ac yn ôl. Ac oedd y gwynt yn chwythu gymaint ar y traeth, fel oedd y tywod yn cael ei chwipio, ac oedden ni'n dod yn ôl efo'n coesan goch i gyd. Fatha bod ni wedi cael yn sand blastio'n llythrenol. Anghofiwch am Cadar Idris. Dwi'n gweld mae yna bobl yn cerdded o gwmpas y castell heddiw. Mae yna dipyn o wynt yn y topio yna, de. Tro dwytha fi eisiau yn ffilmio yn y castell, project efo Ysgol Ardudwy. Ond ar un adag o'n i'n dod yma lot. O'n i'n chwarae efo seindor farian harlach, ac oedd y bandrwm. Ddim yn bell o'n ni yn fama. Erbyn hyn, tŷ dio. So, chydig bach yn drist. Ond oedd atgofion melys iawn yn ôl. Dwi wedi stopio yma rwan ar y twtil. Mae'r fan yma wrth yn ochr i, dwi'n gobeithio bod y brecs yn iawn, ond di'r dde i mi yn fan hyn, mae'r hen bandrwm. A dwi'n gallu... Ie, dwi'n edrych ar yr adeilad fan, a mae jyst atgofion melys yn dod yn ôl. Dwi bron iawn yn gallu clywed y band pres wrthi fan. Mi oedd dad yn aelod, mi oedd ymrawd yn aelod, a finna'n aelod, a ni gyd wedi cael yn dysgu gan dyn lleol o'r enw Hayden Smith. Felly dyma ni lawr ail ryw sertha'r byd. Dyma ni pasio'r hen bandrwm yma. A atgofion melys. A dyma fo'r darn rili serth. Os da chi'n dibynnu ar eich brecs, y darn yma, da chi eisiau i'r brecs weithio mwy na'n byd, swn i ddweud. Dyna ni. Oedden ni gyd yn dod i amser cinio i nôl yn bwyd pan oedden ni'r ysgol. Yn lle bita bwyd yr ysgol, oedden ni dod i fan hyn, cael rôl, crensio llwyth o grisps i fyny, neud twll yn y rôl, a llenwi y rôl efo'r crisps, a dyna fo, cinio. Mae'n wyntog, mae'n glawio, a dwi newydd ddod yma i Cefn Gwyn. Mae'r olygfa lawr amdano fi, chi'n gweld Portmeirion yma. A mae yna riw anferth fan hyn, mynd reit lawr Sori, dwi allan o wynt. Mae yna riw anferth yma, mynd reit lawr i gwylod, ac oedden ni'n skateboardio ar ei hyd o pan oedden ni fach. Ista oedden ni, oedd o'r berig i sefyll. Ond sbiwch be nes i sylwi ar y cae, a ddim wedi gweld rhai o hein ers blynyddoedd. A mae fama'n dir da iawn, o gennych chi dywod y fama. Ydy madarch, mushrooms fresh. Sbiwch, mae hein yn anferth. Mae hein bron iawn yng ngwyneb i, am hen i, a mae hynna'n deud rhywbeth. Mae dad a fi di pysgota yr afonydd yma i gyd ar dopiau'r mynydd. Dwi ddim yn bell o ffarm Moel y Geifr a na chi enw ynde. A dyna sy'n bryderus chydig bach pan mae enw'r llefydd ma'n cael ei newid. Moel y Geifr de. Pa fath o enw arall fysa chi'n gallu rhaid ar rwla mor anhygoel. Mae'r enw yn deud y cwbl yn dydi. Dwi'n edrych y fama ar yr afon wan, a mae gen i atgofion melys iawn o daflu'r prig enwar i mewn a'i wylio fo'n dod lawr yr afon nes ma'n stopio, a wedyn da chi'n gwybod bod chi wedi cael bachia.
A da chi wybod be, pan dwi'n dod i fyny fama ar ddiwrnod fatha heddiw, mae'n neud i fi isio mynd i nôl yn Wialan Bysgota, prynu rod license, trwydded i'r afon a dod yn ôl yma i'r mynyddoedd. Wel, un peth dwi'n meddwl dwi wedi penderfynu o heddiw ydy bod fi'n mynd i ailgydio yn yng Ngwialan Bysgota a dod yn ôl i'r afonydd a'r llynnoedd yn y mynyddoedd yma. Oeddan ni fyny gyna yn y topian yn doeddan. A ar ôl ni golli dad, gafodd o i grymeitio a mae eisiau i lwch wedi wasgaru ar dopia'r mynyddoedd na, felly hynna fydd y peth nesaf i wneud, dwi'n meddwl. Dwi wedi bod lawr wrth y môr, fyny yn y mynyddoedd, wrth y llynnoedd, a dwi'n gorffan fyny yn fan hyn ar dopia Llandecwyn. A mae'r olygfa o fan hyn yn fendigedig. Diolch am wylio, hwyl am y tro.